uppáhaldsstaðurinn minn í borginni inni eru leikhúsin af því að þar eru töfrarnir. En uppáhaldsstaðurinn minn úti myndi vera tjörnin á veturnar. Þegar ég var lítil, þá ólst ég svolítið upp í leikhúsinu og ég fór á mjög margar sýningar sem barn og ein er eftirminnilegust af öllum og það er söngleikurinn Gretti sterka og svona eftir á hyggja þá var þetta kannski ekkert eitthvað frábær sýning en mér fannst lögin æðisleg og ég var farin að kunna sýninguna utan að og það endaði með því að ég fór fyrir aftan til leikarana og fór að gefa þeim nótur af því að mér fannst eitthvað að þurfti að bæta eitthvað. Leikararnir tóku því bara vel að ég kemi með nótur. Ég dóttir leikara þannig að þau þekktu mig, þannig að það var nú ekkit eitthvað skrítið að ég hafi verið að koma á bakvið, en örglega bara krútlegt að fá svona litla stelpu til að koma og gefa nótur. En svo var ég með aðra mjög skemmtilega borgarmenningu og það var þegar ég var á Þorláksmessu í göngutúr með fjölskyldinu minni niður Laugaveginn og þar kom kókbíllinn og hann var ótrúlega flottur, þetta var svona vörubíll með kókmerkinu og hann var skreittur jólaljósum og þetta var svona alveg töfrandi og jólasveinninn var í jólabílnum og hann kom út, stoppaði, kom út og gekk beint til mín og sagði Gleðileg jól, Urður. Það var alveg ótrúlegt. Skemmtilegast að fara tónleika í borginni. Airwaves geggjað. Það vantar fleiri staði sem halda tónleika. Fleiri tónleikastaði. Fleiri menningastaði. Þegar ég fór í miðbæinn sem barn þá fór ég og fékk heitt súkkulaði og kleinu og rölti niður Laugaveginn og gaf öndunum brauð. Ég er uppalinn í Reykjavík og mér finnst mjög gott að vera í Reykjavík. Hér á ég heima.